Miaka iyo nigo balinsi ya morokerio ya Bible. Nyabeta, toro mwenye kini. Nyabeta, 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 tomo moya. Nyabeta, doya. Nyabeta, nanda mwamundo ya. Nyabeta, mwamundo wajani. Nyabeta, bako moyo. Nyabeta. Ahí va, Mercera. Hey. Ahora un chuango vos. Una cobolia. Esto que ya ni de mate gaiga. Ni molito. Mugabe. Dito kenje na tuwe. Okatuli tok. Diane. Ya ogo seria ito. Ito kese ne rito na tuwe. Igono manye tenga litokeli. Omutali ngoli ngo charere ndago litokeli. Angebe sibwenete. Njena ma ito goikera bunga montongo chale ngache ko irito. Jena ito ka kanya koli akongire tigango ngoni nyora kabesa kunkorere mechando yana. Na kindo tantebet. Na kiutarante binga ngali litoke ngwatwe. Ngotebi bona embire ngoko korota likonte. Rasima ngotenga na tule litoke. Ebinto byeito bire mugondo weito. Ikoli poti ngan ngotunde litoke. Na bere ebinto ko bire mugondo kaso monto obwate chukumu yoko bitenenera nincho munyi. Nande nayo ko. Litoke lyane ng'ombe. Litoke lyane ng'ombe buli. Litoke lyane mbwate litoke nsemereti. Nali ngoche neche kosokera saba sacha bande na inche elinde. Bono inkyo konkorera kara kiti. Ngakyo konkoro go mutura kiti. Aba singa. Okwabera taliboni nganko kwabera. Egento kende. Egento ke kongeji. Nukumbwati korumaya. Okumbwati korumaya. Konsareria sena soire. Ekine egento kebe. Ngwanya korona ne lituke limo ngo chikukubwati. No endi one disappointed tinje diko koli. Because ena roche decision ilikuwa megati. Ngayesika. Ngateba tingu kubwati. Aye naye kwamua buno muntu. Kosoka. Ngateba basi. Njitigampa ambane nubu mabwana. Nabo bobororo. Nabo bobobe. Neba ginae terete binte bikom. Ngateba tigande mereri. Na chaere aerire. Woni iga kongo chikubwena nanduira ne kuntanuki. Ikitari gente kebesa no rabe ko konkorera. Ke muntu na kwabeire nande na kwaberete kare. Lakini koiranera na ntoko nyara. Ntoko nyara koiranera na pike muntu nje naye ntoko bamu. Ikina kiubwana ta ku understand. Ke muntu na wanjete diria boniga yaya. Maybe sai toba abantu bali to kwana tu abasani bali baka waita. Tokonyora nanchira wankwani. Hingo konyora na ukwani. Esimiane kora ngakire tukwane mbuya higo. Igintu buneki na kitura akore. Lakini wona ngatuiranirane tobe umukungu no musacha. Nchinaye tomenyamo te konyarikana. Eyite konyarikana. Already sai nimbwato omuntu ntata itiko korera ibintu gwankorerete
Omaite saa ere na tokoirane na nae oyo mbwate kuika motese una wantesete. Tinta etiko tesa muntu. Egonta gete un understand ke muntu. Aso gwanja ni wali to abwate nche nae. Ka kingo gosaba ngogo sorora. Ontige ngende nusiano yane eyembwate sai na Nyabeta. Alafu nje naye na kutoka baba sana. Twanyorana twakwana. Tawanteli teli keki wante. Saini. Tingi chetiga tukwana ramanga no musbati yumuse koyi. Ena chaga tukwane amangana nenje naye. Kwalira mangana amange. Wakwalira mangana amange. Nime toku ya kwana otovanga. Singenje yoko gejo. Sagin. None Peter mbaita nete na Yesu. Lakini mbaigete bakairanirana. Abantu nabange bagwetana. None uru mbaita nete na Ruto. Lakini baona mbu yabali. Abantu nabange Ngakiwate banko ebesa. Ebese ne ronta gitiga igebe siri toke ridia ngitinda sabe sendi. Iyeli toke ridia ne. Ninga kwa nita kini. Daga romo gako yonko eresa na ndo nyuwe. No materi chi deni rengambwa to mochio. Madeni ya banto mbate iskoga. Egento ta ito manyane. Itoke tali montonde na onereti. Itoke na eto mugambi. Tideni chia ye chinako ke chibasa chiria nyate ngaka nero mwane school. Omugambi wateba. Bono. Nere kwa ire chia. Nere na etali itoke. Ukamwali itoke liane. Chibasa chia school chinako ke. Yane. Yando mosabe itoke liane. Gokora gani. Inchembo tambe ngokora ganga aya no mugambi. Tekali bosa. Timuri bosa. Esike. Omugambi. Kirenga no mugambi, kirenga no mugambi. Iga jaka takabano kwamba bwana ga woka nako kwamba terka be kenyore ke yonse. Enago te bi go mogako. Bakari toke liane li toke liane ga kiri toke liane. Li toke liane. Ah. Li toke liane. Ingombe liga nagale kuruga ali mpaka ga. Dikobe kwe pick up licho lioka. Wakore kolera. Wakore nako boli. Omugambi nimbwate right. Yoko mwakende yonsikira asomo chiyo misati. Gusenge isana chibasa chiyo mwana akanete school. Malisero no monginone gaki. Inki yoko nkorera yaiga. Inki guse kwambulia omorembe. Omorembe nayo monyene gweboreti. Igobwata abana otomaiti na kyoko babanga. Ono linde gaki. Nkwawe ntaba nontebi ngaki. Ditoke dire galia pya to mugambi yani tugambe nyumba tuigwane tali tucha kwengera ni kabire yega ekenyoro gatagarra tugambe tuigwane koirete chibasa cyane nane cheri toko komboli itoko komboli asenaira chibasa nayo ko mugambi okaira ayana ke muntu na iro mugambi ritoke gere chedeni yake nande komboli ore takunyori mugakuya takunyori chibasa cyane bonge chibasa cyane ke muntu kwanza ndaite nkubulire nanya kukubuli none litukeli inchi litu alenge na hekale magoso nari na akorete kucha sori bakakagera okagenda entonkero na akorerete aito ngainireri tebaye ikina akorerete ikibe bakekagera okanyoma no muntu muna entonkeyo na akorerete omuntu uri wanyome tugutia sari entonkero abwate ki arenge kia kubwanje entongere kwa rocha sari nawo te itupwanera maana ito mbuya umaite kuikatoligereri chinsemo chionsi ulino bwana na bwato mutu obwana lakini umaite no nyomire pako kabiru chombe
Kemuntu wetananire gukatiga buo ukaruo asikuwa nyometu ni chiombe owachire bono nande oche kungiranira akibona ayoroche ninyarekane nja gutwara bono maite bono ayi numukungu w'omuntu nja gutwara umukungu w'omuntu muntu ndo mung'ao muntu bwe committed bakagokora mukaye officially akakurwera bakachiombe ninyarekane umuntu mwamenyire nere nje twaringe nayo busani toche tiomenyenka uri gwamenyire nere mwaye oroje ninyarekane ke muntu Kentonge getanyarekane sain neba na chita bose goteba ekemana enkaringa tinchiti kwebanga itwarwete naye nakia kukare ambere ire gasi komanya obogima bwegotai ayomete nakobegete enkono nakigia kugeranga nimbwata omoyo iyo ntete twiranirane naende tindi tayari kukuluzi whatsoever. Nyabeta Ndizi TV Obwansu bw'Gusii. Njine gavana Nyamira County amos nyaribo nkoganiria abantu baito ba Nyamira n'abagusii baito bonse batware Christmas ikia batumuke buya waragere buya barenda abana buya akiye rusa naende batware omwaka omonyi omuya obwata mafanikio. Egitire ndo mwarimu bino nyambane kurwa nsema yege koro gito oyomo babanchu bandisi TV bakorigere naende bakomentera mangana asige koro gito onko baganeri omoyego muya murenda abana baito buya naende baira ne school buya naende mugatikire yento buya erinde togo chako omwako yomoyo banyantwari ete Christmas yekia. I wish you all the best season's greetings omwarimu bino nyambane. Nkobasaba twaro kwegene oko kubakorera ndegasenda lakini ndaete mbatakere esu kwengia no mwako muyomya ndaete oli otabwati nayo tio kia mandazi esu kwe nali abantu bakomanga twikire esu nayo obwate ka oyo mino otabwati toragira ebie. Ndizi TV Obwansu bw'Gusii. Tatana. Nakio mwana. Yangi. Kora na uwa nchite mama sana. Yantu luko takakwarra asali amirero. Mwana. Eli muraba kemo kunyara kumana. Mamo mino nigona mwanchete mono. Nande nana kwegena nga mamo mino ni gasta. Kera unko inyora. Ubo gima amenye tena mamo mino. Niga mariga gocha. Nande na igwa enkora yana twari de gwobo bone. Oyo mamo mino no mono rengo mona. Umaite genda gokora. Muna na munyo meteiga. Muno
tugete ituko ndio na nerimo twamanite na mamumu no mungu bwata masikani guchase ase gento kire kibakubura ngora naki mugaka ngaki gende gikiaba na maereza kego tokanga nero basta na maereza nyoroka ya nino mwana ko nabanya na kwa nitemere ini mwana nitemere ikora na chetu wa Kisii ya igaso ngamugoli ngaliale agantenga yeko na kumugole maswali ya mange ngasali mbiyali ninde kurwane se asengenjo yawe tinko nyara gukubwato kandore nga yani bono nga gutigero chaka koraki kwabera no muntu mwa tindo chine koraki usine nyari kana na kinko gosorora ise ko banga kwa ngabeire kwa nganchire on another chance, a second chance, improve myself to you, how much I love you. Nendenga tinko nyara kugotiga nonya ne daikeya. As much as even na akolere biribio sto biebe to chako bogima fresh. To chako bogima obo yinche nae. Sain. Kemuntu. Akite kunyalika. Boni ibintu bya chirare. Nabingobe kama acho mutungime aichore. Osieke bako osieka. Nando take ko buja yande ko rusiko ichorime. Aga goiteka. Eturasali ebintu nchikabera nae nande. Ebintu ebinge turasali. Nje boniga nimbwato omuntu already. Na inche boniga chinga kichi chinaikeire ntete ko setting. Tinta itinane tuchaka kuchesa. Uchiana. Yaya. Saini. Ama ente karo mondo kwa mentire miaka. Kwa mentoro omanyi. Kabisa. Oroje. Kakisagi nteo konge mangana. Ana mangana maororo. Nona liticho metonyo leke liyo metori molera macho meteri kunye. Tiga konge mangana. Ana mangana otawoncho mulera mangana ya macho ororoba. Aso wanja kwa sagi ningwanjete. Te konyarekana. Te konyarekana. Tiga kunya ngeli bintu ngate konyarekana nganini ni gwachira mamondo yo mbono kwa mumaite. Nje tu aberete na imyake mu gurutu akinete. Kwani abantu bari okora amagoso bakore kwere. Buya sana wate bana. Ai ninko maite mono. Tari. Ai ninko maite mono. Kuikiranga ngwaigete bakuganditsa point. Ninko maite baka wikira. Kakisagire nyabere. Isitoshe ninko maite na begente kikera irorere. Ngiye ko irorera iga baba nonya nenko bayo moragera ne chabwe turasapake kuri. Arati kana mangana ichinko. Ona kante imbu yari. Gachiko boli nga yore ngerese boronge. Akontenga njeti yako nchanda sinde mbu yande. Solo nga sinde moyo nko yana nchembu yande. Nchirenge ngakira yo. Na gotebeti reason yagerete akaruga ayero tantebeti na taite kumutuka sana muboli arong angerese ngayare kikiagereta akaruga atari ko tebu tashiti kontebe ante yu tyo ko investigate mono yo ncha sinde mbiyande solo ngasingo pumo mbiyande alafu abuga sana yanyamire gose yamenye tobose ikina kibone nyindambi setepi juan tebe tincha sinde mbiyande tajiti akate specific ya sa asante beti asare ante tina ki asende mbiyande ngata kiara boli asende motai asende mbiyande yote inambe yo eri aya gutumia ne eri aya lakini yaro mokora sana awo ikoli michinsa gete iko abo mokora sana turi kumulinza chance mbona ona tiandara uruchi araisa konyoro bokong arona agania communicate na ije
kusovia si mwana lazima aira ne maiga sumu kiranya ro lazima cha kulia wote na kita hata ina korta magose naiga ya biga obvious na yabuno mubuli lazima mutegerere lakini umwana uyu mumanyete buya mumayeta sana bagusiri. Do you really know? Bono kiakora moto kitengu. Kiakora moto kitengu mapema. Kora nyole chinga kyogo kwana nere. Montebeli no mwana onali. Nje ni mwanjete. Noena asebuku ekero gosomo umwana uri osabeta Maria isa. Karasaba Maria isa akamwa Maria yonse. Akagenda akaoni. Akagenda agakorera ebintu bya akorera ebiturutura. Ekeraira na isa ta mwanjete. Motebi ni mwanjete. Okorera aho bwete. Atige kobo motebi ni mwanjete. Aira nenkaga. Nari kumanya asare ni nchibika. Abona ngego sio korera. Sawa. Temo nyomo communicate nera. Kana communicate nera ngora na njingo koranda investigation yane. Manyenga yaberete. Enambejo gutumia muna ko yokiga. Ngori ginde abasigari mbarari abasani bana basiidi. Toteme ko yutraki sentonyo. Alafu kende ngere mwarasi nyomba. Tagira nkuyega senya alafu njenga soka nenge. Sani nana na yichi kutumira na nere. Tauni yari. Tukwa na mwana mkele. Na kuyena chini sana. Alafu ebundi nere yari gochaga igakuru mwisho. Tindamo. Aya bana ika. Yanda ara arore bintu binde ukigo kimara. Singoka chini mwachi nani? Nchibwa tekerege kama. Sawa. Mangana ya mango kuriuti. Otegerere. Onyigwe. Ke muntu nakuborire maramangi. Ogutaruku gwataje wensipi. Sabari ya wakorire. Ngikwanyamare. Kende ngeliande. Lakini acheire bunande ngichembere naye. Nyasaye kende ngeliande akisani. Aratikana no kobera na inchi. Umaite nonye nayo monyene notakiri gutwara amasikani ariaga buno omonto nohonga kia abantu bagokora ebintu byogokora ni bibi ngina akorire ntarita monto ntari morogi kari lazima ito omonto mayakorora na gwakorire enteke esina ngwaserete na ekebe neba tari nchogo serete abantu ngaki bagokora kuruso musacho uchi soyo musacha kinende bono goteba gakisagi nano gwe community kwanyomba kukunywa mugwa bero bono limo lyokeri nero kunya kungiro lere gakina basaba mabera nganje natigete boli no bwana bwangirete mumbwali nje tinkoirore nyasaye mumbwali tinkwanda manyanete ke muntu nda eto promise nyasaye nje gaki tegera rango eres ta eto promise ngaki asogwanjani boli twabwate nje naye obeka masikani gatigati otiga mangana mangi yoko minyoka kurwana guchiana onye turaamua tegerera mino ikaransa dituko liri gocha ko amua onye oro umuntu uri serious mobere ne Kyo sumair biyai. Unabere kwanyabere. Oku kwabera na kwabirete kale. Ajin. Ngana kwende town wono. Ngana sense. Ngana goto. Nyabuke. Master akabu.
na muri kunaga chagite kuri yumwa na ari kiri umwana yo Nyabeta ya na ari kiri bakanyibute ngana ko yanire kaki Nyabeta weske enga kinere wika yani onko iwi yani mi no ne ba state house te ko buenereti stage Achire. Agotijire. Otherwise wansukiri. A company ya Davis and Shutleaf nigo yakorentire ikimashini ao shekerero icyo gutumika simirimo yawo asobo korari bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumika engine na boigo ikigutumika stima nkoni abali chiriya cyo gutumika asugushyalira ebimeliya mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwaka mache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirengo ao chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiriya choko bwatia mache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso nebintu binde binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwaka mache icho chotumika stima gose sola kuruwasi chibohol gose bisima wikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumia sola ekero kwagurire kuruwasi bare nigo bago kubuguria umusigo gwikase nka yao bakirisime ase namba inoti isano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose inoti ibere inoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere marakabire gose inoti ibere inoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere ibere gose inoti ibere inoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inye Davis and Shutleaf ango yobo kori imirimo bwao asogutumika chimashini chekerero Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Kegima mwanchi Nyabeta Kisii and Ndizi TV nigo cyaragire cyensesa to cyabona maragoba asine robere boikira no kweneke mnango koletrande amngana mayab na berika gwatika kora chingongo chensi inye chense asense mochi chimitandao asense moya Facebook na bakotonyara gwetra Ndizi TV News Digital na baga sense media YouTube gwetra Ndizi TV News asense moya website na bakotonyara gwetra www.ndizitv.net iritere Frida Kerubo na asiense mochibero kelini utukubatenere Joshua Auta ulio kweneke mna chibi chane liogide wikira sole asenchire ya bene na ere Petra Mukira toska tonyegerangu ire nanda segeke kekirubusio elinde ngoma nyamange asenchira yo wikirano Mwanchi umurigeri yango kwaligani bene ilinde tobeto gusanga sobamo gochakabona igagoika omwelio amayaye birebigani otokoyachaka kura sorgongo rwa Gusii asingo kumenya bina ababwatani korwa ase ekyombegia aichenjiu nigo baba goikerana asensemo ya Jogo Children's Home nabo igo gusanga nabana bo chinga kechinga chimiga Yesuguku okwana omunyakirego kurwa ase ekyombekyo nigo abolire abasaye gotiga gotumeka ebinyegwa byogotinda nabayigo kuriya cinjira cyo kogenderia obugima bwabo muri kito Julie Kerubo no robot yo
Bekia ICY I Change You Initiative ritkoria rero nigo bakore taro yabo na gusangana abana asensemo ya Jogo Children's Home chinga kichi chimeyega yesuguku bakora uno manyakerogo bo mariga niga sababa sae gochamo eryo gwekonya na gwetanga kurwa ase obotumeki bo mariogo yogutindi Marieta nkoro ku mariga tetulian ncheno chairman wa section de yikoro ku ICY ICY ni CBA jacket 2020 Togo deal na mangana advocacy society, sexual reproductive health, nasa mangana mentorship asa chisukuru wao. Boigo ni gabanya kyombabu bagoka gusanga ekibabu ate bunenchera yamo yokwirani okoboko. Ekyombe kyo ni gogekorwania omariogo yogotindia gosemya na kubabeka umukya abana bari chisukuru nebinde ebingi. Nigo togokora ebintu ebingi ase society yaitu namba yamo gokora turi amangana mental health gokora turi drug and alcohol abuse gokora turi amangana amange enare gosaba abasaye bari sikogari kero kende baraga nigo soa SSBO yaitu bache ntore free twabariganiri bato join. Majina naitwa Ratemo Salimora kutoka ICY. Tunaomba wanadada tafadhali tujoin katika hiki chama chetu ni CBO ili tufanye kazi kwa upamoja tuweze kusaidia wenzetu. Nchengoro kudominic maira kurase kyombe kya ICY iko ko bagachera chinoti karaba chirini jengoli kanse na gacha chinoti imbwata kerangerire kama gusoro sabo komo gochase kegoli kyanse kegoli kekerende abana bataragota mono tafadhali mune Christmas yekerega manda sta kwengera akungaine ogendo nywe changa usonywe bianyere onore pigipigi wate abaire ndeke tafadhali takike chenkoro farmers muma incho mogachibwe kyombeke kya ICY una mwaigura abandi bakonya goteba gocha na nje naga niko batebya stogotoka mainly tubata office yaito Nyamataro main stage ese nyagitari ekoroku Nyamataro medical hospital e branch itere gesonso so ndegwensi kunyara gotonyorororo no arata nyore gesonso gusinya Nyamataro lero turi no moko sana gututarira abana iga ba Jogo Children's Home kire ke twabwate ya Christmas na kitwabaretera nyande muroche eturabasa boka nande tware gusabanga adonsi asemore mona abasaye tochamo twebekamo tokonyane sati tebe ingi yake asa mangana mono twavuida mangana drug abuse alcohol abuse nebintu binde bire bio cause negativity ase kenero kusase society yetu Kwana no mutenenere bwensemeyo niga kambuya mono gochase abasayabo asebo igate babona chitari kemeronge 3 mbabwate umuyega bo gwa kambuya mono asago saba ondore na kende anyare kubasira. Nachukua fursa huu ya kwanza kuwakaribisha ICY for coming na shukuru nyinyi sababu mmejaribu kadiri yoseni at least tuwe na nyinyi pamoja wakati wa festive ya Christmas. La pili ningependa kuwafahamisha kwamba tarehe 30 mwezi huu tutakuwa na Thanksgiving Day ambayo itakuwa sponsored na Mama Njoro tunasema Mama Njoro ana sponsor hii kila wakati ili turudishe shukrani kwa Yesu kwa yale ambayo tumepitia na pia tushukuru watoto wetu ambao wamefanya mzuri wakienda kwa shule ambao wanaitwa na pia kwa wale ambao tumekaa nao wote ambao wana shule ni tunasema ni fursa ambayo tutachukua kusema asante kwa wao ili wajue kwamba ni bidii ndio itasaidia hawa wakienda kwa shule. So ni muhimu hiyo siku ya 30th. Kwa hivyo nawakaribisha wote ukuje msaidie sisi kucelebrate Thanksgiving Day for our children. Pote Rigetosini Ndizi TV ninche Julie Kerubo. Mbia mono sana umurikito Julie Kerubo asogotwariganiria orobotiro asenchera yobikirano osikamutu asorobotiro nde nigongo kumanyabuna egati yabalemi bekemeligi chae korwa ase factory ya Nyamwamu nigoba mochirike TDA ase okobaletera obwoyo chinga kikicherere okwana chinga kibali kwenyorera obwoyo ase tundubali ya Kiogoro nigobo igoba bakwemurungani asokonyora chigunia chinge chiobwoyo kolengania na chiri babete bakwelike mulikito Amisi Josephat na bakawikira na sense mecho na bagogotwariganiria oroboti rokobwatia
magaya baremi bekemerigie chai kogenda ko baba konyora oboyo buna nchira ya moyo gusira na boigo comment kakwerigesa nigo abaremi kurwa season 11 anene kurwa se factory ya Nyamwamu banyara ko bakogikiria nagoteba oboyo bunigo banyara ko bogocha ase chinga ki chitabwenereti ekere chaya yo bantu bana chire pa bana yishari bantu bakana chire chaya go jakero mutu kianda wikomi ya saboka lakini bana yidi sabokera nya eboyo mboyo obuyo waboretire lakini baboreta singa kirembe tuboneka konyoru obuyo kurwa June paka August twanyo twakolre ai mono tokonyo rigesarie chaya irengia bono iga tugate try season ngo gukakero mutie January February na March so mitinye yebere mtokonyora rigesarie to obuyo baborentire ngakinde tutatagerete kyagere twagabete gocha umutinyo nane bono natuchuwe kama gondo ndicho okaraga sikemo kana cyo January igo nabaga tutebine no furi mwe ko yanke se Nyamwamu tiri bono na gari kyale ubuyo bwacha ngakinde kyumura kera bagokwana ase tundubari ya Kiogoro echinga kibareko baba konyora obuyo bwo nigo abaremya uboigo batebire abangete banyarite ko bakonyora omubaro bwechiguni cyoboyo ekibanyarite ko bakwerikia ase chinga kichanyale ko bachigoeta abantu bacha kurumamisa 12 paka saa hii ile saa 11 abantu bakwaye bo mutako bimye asabete mibuko 10 owegwebere chena rigeta moyane nanyo roboya wa magonku metie chae mbwate metemenge makita ngo jakonyara matokeo ngiye korera bale mtokorera mika etokorika moya cheto twaredi shingwa moyo bunyaba kubaranta ngo chaba yadusombwa mbochi tina mbiri etakire abale mbande banyarete kuri mutinyi kuno babiki cha yasubukire ngana yo konyora bonus enge boigo asomwa koyo tetigiri magega baore sabore ninga ni chandoki banyorte chibese chitu ntoriera chibese chitakere kuriera tatitiri chibese ichinde ngaiberepe tuwango bere mbyabo muchibese chebo asichikorteki asichiro bale tu akari chibese na ntuona Nyamwamu kyamma kamwe tu akari sina ine chiti utokanya tikende na bana chitu huyo na utu atigara nturiyo igo murimi achandikite sana se ese biye nkatokoro ndanda tokura ko rwasiga Nyamwamu ese ngima chitu factory cyose bila kitokora na maega tokonyora ama tokyata iyo ntuto siegete na kitosieka ngamwe ni totokoira ntosoko yamuri ngito ya twakanga tolanda tokora ko Nyamwamu abaremi abo igo nigo banyara ko bakuikeria igetambokero kyaba director no botenelwe factory ya Nyamwamu osiekera gati ya baremi kinamba cyabo ase batagenda tukoba bakopima yabo tumelia abantu bandi kinamba wababuri ya mistake blasma muboribu ekora ni moto minute bikaba bori shareholders nangento kibagokora mbakomiyoka bana batenenia bari bande mbakoire chai ine rosia neto konyora se factory serikali yasona nagapi ekere jikorosha machiko ene kinga machika ya ruya sabarimi taringa na sawa director mu director oikabwa atirichiko nigo abaremi abo igo banyareko bakoboria serikali gosona nagati eliokurigereri na koringoria engana yokonyora bonus enge na boigo koleta amonchorio ase oboteneri bwa sector eyoboremi bwechae anene ime ya zone 11 igeto gusaba serikali irigerie genteke batokonya tonyarigesa tosomiria abana wala besa mwa chano yote kwa 2024 ndio na besa tosomiria abana ikiagera ebese ya jitenke board management ya Kyamukama plus the board member bambaligererie genteke omanyina article of association nero tuwenda gukorera imirimo uripoteri gataseni kya Ndizi TV kuri county ya Kisii eliterana Josephat Hamisi Mbiamono sana mulikeito Hamisi Josephat asorobotiru otigana nayo na gosikamotu ni gongo kumanyubna abareko rasikanisa nigo babire bagwesoke bene nabo igoko mocha Pop Francis ase ogwanchirana nabo igoko ena nali bagali gosesenia enyomo yabasacha asabasacha nabo igo abasubati ase abasubati okwana Bishop John Orina nigo agikeria enganeyo nabo igoko ene kebuna nigo ekogenda mamincha nebuko enchenu kunde nigo abolire aba
abarandia kwene kibuna kubwatana bale na kwira enchiri ase chinse cha Western. Murikicho Dorcas Kema na roboti oro. Maiga ya Pope Francis 16 imeye kanisa ya Katoliki wanchira na gosesenia au kwechinyomo cha basacha sabasacha gosaba kungu nigabara ikorwa chikanisa au besokire na kugikiria enganejo. Imeye County ya Kisii ni gumo Bishop omonene gwe kanisa ya Kianglikane Sorogongorwa South Nyanza Bishop John Orina Omangi ni gobono abeire gati ya barandi abali bagikiri nganeyo asatebire munani go erema mincha yebukuna baiga machikase ekanisa kwa ni bya mwanzi kwa na John Orina Omangi Bishop kanisa Anglican Church of Kenya Diocese hapa Southern Nyanza. Nita tukwirari bageri okwanira ringana lienge elie anderete buna omuchadara ensengima igoro yeringana ye mo pop we kanisa Catholic akwanete elie aretiro omuchadara ase ensengima na ringana elie tali ero mutangani gochaka amangana ayo tonyore kabisa asa mutkamagega kanisa ya Anglican Church ekere yakwanete ringana elio abantu niyo ba astora na mangana ayo ni gale as Anglican Church kolende tali boigo amangana ayo ni gale ase kanisa ya West ya basongo kemira ke churches in the West na barura ase ringana Nyasaye bansire gosoa asa mangana atagwenereti igo kanisa ya Anglican Church ino ya Africa oseme ya Kenya tuko kanisa jiko kuna Global South niyo tukanete tumateringane nigo mangi bona mochiri chikanisa chechinse cha Western aso wanchira na wechinyomo jinsemo eyamo yoro iboro na enyomo ni ya musaje n'umukungu bangira niro cyamo komenya buno musaje n'umukungu goika amakweli abatanane igo lingane elio pop atebotengana nabo togosesenia basaje babero atatukunyoma na n'umusaje n'umukungu tiriri ngana lirwanete gwanjiro asengencho lingana ogosesenia olibwate utafsiri nyingi wose na barate na gwanjira ne lingane okuna bara minene ha lingane ne ligia Nyasaye no ari menainwe yenderera ntomanyete na Nyasaye tagosesenia bibe Nyasaye tagosesenia bibe Nyasaye no mochen nilingana Nyasaye ne richen tirigosesenia bibe nigo boigaganiria barandia kurwa Sorogongorwa Africa kubwatana na koira enchiri ase chinsecho cha Western amangana Archbishop Anyolo akwanete na kogike lingana elio na injeri ngo munga mukono ngote yabanga kanisa ya Africa na babadri batene no boronga selingana na Nyasaye sengenje ngakiya ikirobono Africa ebone tugotuma missionaries ochiase chinse chiangumbu tobaira ni aselingana na Nyasaye basirire tobaira lingana na Nyasaye tobarandire tumu missionary ororo inaro Nyasaye agoteba enyomo ngatiye musacha no mukungu ngikicho baigo Omangi nigo abwatoka bosemia gocha sabasae asaba boririe gwetigia na mangana LGBTQ na boigo botumekiwe binyugwa amona mariogo yogotindia abasae tigango tuwe tumutambere Nyasaye chingakie chiga chie Christmas ni chingakie chiga tigango tubwate value cheito chiria chingia kiria kitari kwanda mamincha nelingana na Nyasaye tuetange kurwasa gokoro kobe tomosemere Nyasaye tutige kunywa marua tutige chisegi tutige kunywa nyasora madawa ya kulevya totoke kanisa ime egere Nyasaye akuroka gotokonya kurwa Ndizi TV Dorcas Kemoma mbia mono sana muri kicho Dorcas Kema asorobotira senchira yobwagale
Omo Deputy County Commissioner korwa asensemo ya Masaba North ni garurege kurege tindi asibali abaroberete guturubania omorembe chinga kichiga chiesuguku asenikire buna nigo batingire oborendi oigo nigo ayenekire kobeka emerobere emikiranu ase ogokora oboengi na boigo obutumiki bw'ebinyegwa byogotindia asensemende nigo omo MCA korwa se ward ya Busamaro Charles Kiganda abolire chintereba kweneke binango babale maiso anamono chinga kichiga chiesuguku mulikito Job Maangi norobotero ekero abakenya bagendete gucengera emeyega anene mono ekero baligireti bono kwambuka umwaka umuya nige bitago byoborendi byabekire emeroberio elinda kwene kibuna oborendi motingirie kagosanga nabamenyi mukonyumo mu county commissioner Asamarieta Stella Wanyele nigate babuna nigo babekire emeroberio elinda kwene kibuna oborendi mboro boisaine asabamenyi kwamba security saizi tunaenda kwa festive seasons na hakuna sisi tuko kazi 24 hours. Tusikue na jambo lolote. Kuna watu tunatahadharisha, watu ambao wanataka kuvamia ama kuvuna mahali hawajapanda. Wanatai watu wamenunua vitu zao, mkulima amepata kabonasi yake, ameenda amenunua kambuzi kake na kuja mnabeba. Sisi tuko macho day and night to make sure you people are safe and are at peace. Nigasaba abamenyi kosoera onde bwensi oyora ararekanega guturubania omorembe anene mono chinga kiechi chiemeyega. Wahalifu tuko na makao yao mahali, muweze kupatiana habari kwa OCPD. Muko na community policing, muko na nyumba 10, muko na abagambi kuanzia assistant chiefs na ACCs na DCC wenu. Tafadhali let us share information. Ukiona kuna mahali jambo linaharibika, usinyamaze, ili tuweze kukufikia na tuweze kukusaidia na tuweze kuhakikisha hilo jambo baya halitokei. Asarwa ekuro entindi gochia saba engiba marua atancheri unamba chikwererwa egechambokerio egechindi mono. Tutakushika, utapigwa fine, ukitaka utoe, alafu urudi tena, tukuje tena tukushike, tena utoe ingine, mpaka ufilisike uuze shamba. Sasa wale majirani wenu huko nyumbani wenye wanapika pombe, tupatie hiyo habari. Ensemo yomu MCA wodi ya Busamaro Asereta Charles Kiganda nigasaba bamenyi be county ya Nyamira anene mono abakurundi kigadene chipigipigi korundi kibale maiso elinde gotanga emebasokano abaminto bonse barabagendia be chingendo awo bene chipigipigi bene chiroli chinene bene chigari cheto chikobokori abantu baito cyobasombi nande tobabori asomo yebwo gwanja bunenga kiye nenga kiye kobembe December ngobereye bwate bisirani ebinge bagenda ngora metoko gani ngoboro obuna ganga nagenda bwangu nge kobokori lakini yanko basaba banyare kogenda ngora nyasaba konye nande babe bagosomba abantu baito bakoira abantu baito buna konye bakobaira mwati enyu December tobole tabauti ginko reporter ya Ndizi TV kurwa se county Nyamira Job Maangi. Mbiemano sana mulikito Job Maangi korase kaunti ya Nyamira asorobotiro. Omatele yo mokoro asorogongorwa Gusii aselieta Joseph Mambo oyo obakagotwara omuchando bwenkoro asamatuko abwangoiga ningabereka wesoke bene naboigo kwirenelimbye mono gochiaso mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati magayo kumwakanira ebill ya nyagitali osangana balikiba mangana nigo abagakoeneke gutwara omuzigo monene ase ebill konyare ikire enusu million ekyo keirete omugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati kubwatana nabarikura serikali yaye naboigo kumutolia omusigo yo kurende nigo aberega kuboria abarikura sorogongorwa Gusii kweneke buna ngosanga bali gosengosira bali nobolemerwa anemono asensemo yoboroire Gusii yo mogimo ngigwete tenenianga matoigoro ndabatebya mumuranare sobe karibu basierie taliayo kurkusimba aye simba nege sire kyoge kona chama uga gya soke mezeto
omugano simboro mutambe nintema koyo kwano taere narwara se egekegeke lakini yokurwara gotarenge gosori ambulance nkagenda Nairobi hospital narongo ikonga bekwe ward naro bagachaka gukora uburingoria gutaka kumanyanga nakyo muchando yochete nende ninki naroro bakandwalia nende bakanyoranga the problem I had oringe inflammation of the heart bandwalilia se amatuka tato nende ebiri nigo yarenge nene mono nabona arenge worried even my family bakabolinga how we going to pay the bill. They were very much concerned konyora boboire lakini rende nyasaga nkonya nkanyore support korwa so mheshimiwa Simba oyoro mu governor Kisii County nende no musani onenda atebe agakane billions yarenge close to 500,000 agakane billions nkarunya getari kinde buya nende ngo na komekiale follow up ngana kingendrete osena abwenire used to communicate kombolinga na kingendrete so yentekene nenda atebe mbiye mono governor. I had friends na barabu bakebe kamo bagatakanga kerokende tigaba contribute egeko rambaro chinga Nairobi hospital na bera be challenge ono na monta itemba tebinga isingenche bili yane ya kanirwe timbo atiene financial crisis yebetereti ngambo na to gwakane bill na bonare kubasaba na baminto ono inuendo mora kole no gonsabera nende group ina moko yesieka asobwanchani obonene esengencho monto kagwa konyiro nende tebweneti uchaka kubeka ngemechango nero montarale kerokenda aralengelinga otaite kutumia burwire bwao for financial support. Omukonyi bw'omuraibense Rigathi Gachagua kubwatirana n'omurugioye Dorcas Gachagua nigo litkoria lero babakumirana n'abasae ase enka yabo nabaigo gosanga esuguku okwana Gachagua nigo aerera emirobili ya serikali ya Kenya Kwanza animono asokorwania ebinyobwa byogotindia konde nigo agokera omukia bw'abasae asokwenikebna nkwegenderere bare oigo niga bagakwerera emirobili ya serikali asokwenikebna kera omusae ngoyenyorera ali mirimo asinse ya Kenya konde nigo aboli abasae gotatumikwa bobe n'abanasiasa nabo kweneke bnankwerigere bare asinge nchiyo kwenyorera engere yabo ya kera litko. Lazima nichukue nafasi hii kuongea na hao vijana. Mnajua mwaka wa 2003, 4 and 5 tulikuwa na ile kikundi haramu ilikuwa inahangaisha kina mama. Wanashika kina mama wetu wanafanyia tabia ambazo siwezi taja hapa mbele ya watu. Wanaumiza wasichana wetu, wanaumiza watoto, wanahangaisha wafanyabiashara, wanaenda kufanya extension kwa matatu. Hivi karibuni walikuwa wamejaribu kuamuka. Yule kiongozi wao alikuwa anapakwa mafuta, anapelekwa kwa TV, anawekwa 3-piece suit, anapakwa powder, ati tuweze kukubali yeye kama kiongozi. Na mimi niseme ningetaka kuuliza vijana wetu hapa. Msikuje kuingizwa kwa hizo vikundi haramu ambaye ni ya kukeuka sheria, ni ya kuja kufanya madhara kwa wamama wetu na wafanyabiashara wetu. I want to ask our young people not to allow themselves to be misused by people who want to revive that criminal gang and recruit our young people and cheat them. Walikuwa wanajifanya ati men conference na ni mambo ya kujaribu kuleta vijana wawapeleke kwa hiyo barabara ambaye serikali haiwezi kubalia hizo kundi kurudi. And I'm happy that our young people in this region wamekataa hiyo maneno. Ningetaka kuuliza nyinyi muendelee kuheshimu sheria zetu, kufuata sheria, na sisi kama serikali tutangane, tutafutie nyinyi kazi, tutafutie nyinyi biashara, tutengeneze mambo ya ukulima and we see what we can do for our young population. Na leo tulikuja ndio tuweze kufurahiwa na wanalika, niwaambie siku ya leo ninafurahi sana kuwaona na kuona vile mumejiweka na mumejiweka vizuri, na tuliposema watu waache kufanya yale mambo mengine tumekuwa tukisema, nikiangalia uso wenu inaniambia mumekubali kushika laini na kwenda pande ile.
Omorikio monene w'ikiumbe gya Kenya Union of Domestic Hotels, Educational Institutions, Hospitals and Allied Workers kuthihia Albert Njeru nigo aburire mu waziri w'ekisemi Ezekiel Machogombaki kweneke buna abakori emirimo ngwakano bare magigaye chisukuru kuigurwa nigo Njeru eneke buna abakori emirimo abo nabarabona abayibori na nigo babwenete gwakanwa asingencho yo kweroberia bosio w'ekisukuru The issue of paying the non-teaching staff should be done before the schools are opened, so that the non-teaching staff can feel motivated to work in our education institutions. It is high time, as we open the schools, as the ministry is organizing to release the grant, we have all non-teaching staff across the country getting harmonized terms and conditions of service. Otherwise, it doesn't call for unfortunate situation that we have to wait until the government increases the salary instead of negotiating collective bargaining agreement. CS Mwachogu, please take care of non-teaching staff who are crying and asking themselves, what shall they do to get better terms and conditions of service? And be able to also get their money paid in good times. Arrange now the grant, personal emolument can be released on or before 8th so that the non-teaching staff can be able to pay the fees of their students. Abaiboli naboigo aborkia kurwa ase skuru ya Oserian yogotoka sensemo ya Naivasha ime county ya Nakuru nigo baboli wizara y'ikisemi kweneke bunangwe swana niregati naboigo gosira eskuru yo asingencho yokogendera no bokoreri bwabo aya maga y'eskuru yo gosiekwa no mutenelwe kampuni ya Oserian Flower Farm kubwatikana no kubura wechibesa asogwikirani obokoreri weskuru yo. For the last 3 to 4 years imekuwa ikilete shida. Tulikuwa na Oserian Academy hapo chini tu ya Oserian High School na tulifunga last year kwa sababu the challenges tu ya kurun. The government should consider putting some regulations ambazo kidogo mambo ya rates pia ikuwe fair ndio at least watu wako kwa biashara, because again we are in this situation kwa sababu mwenye biashara hapa amefunga biashara. Na ni kutokana mambo ya taxes and all that. So these are the effects and all consequences. Niko na uchungu ndani yangu kwa sababu nimekuwa na kijana form 4 amefanya form 4 Serenai amemaliza ajui penye certificate yake atapata. Tusaidieni tujue watoto wanapata shule wapi, transfers au zitapatikana aje. Shule ni yetu, but kama ilikuwa mali ya mtu ameifunga tupewe mwelekeo venye watoto watasoma, watapata aje stakabadhi zao na sisi tutashukuru. Magega yo kongusana na asegeka bono gotaka kumanya ningo omonyene we kambuni ya Stay One Limited ni goli tukolelero ekina kiabage kona choa bene kolengana no mona cheki na Alfred Mabeya ni gabaga kweneke na omonchire ya desaya muhinyuza nere omoteni gosenero omonyene we kambuni yo kolende ni go yaberege kweneke na omonchire yo kurwa asense ya Rwanda tawa masakara aisaine asokolike bene kampuni yo yekairira gutumika omoncherero nde kome kirimi eliokokora oboteneneri ase abeirega kumonchekera. Mr. Shadra, Mr. Ronald Mumanyi is present. Mr. Shadra Kwamboi. Your Honor, good morning. Is it our court or it's another court? It is another court. There is a matter for court number 11. Kirimi Kome had taken advantage of the immigration status of the Rwandese and wanted to convert the properties of the company, an amount of money amounting to 2.6 million USD, to his own personal earnings. And today, what Justice Alfred Mabeya has done, Justice Alfred Mabeya has ordered
that the company, in the name and style of Stay Online Limited Company, be returned in the hands of this Rwandese national. Based with that reality, a Rwandese company called Stay Online decided that they need to extend to Kenya, Kenya being the country of choice for East African as the seat of commerce. That resolution made one Desire come to Kenya, but because of the law, he could not register the company. He had to register through a person who is a Kenyan. That Kenyan, Kwame Kirimi, the only input to that company was his national identification card. All the funds, all the technical know-how, all the day-to-day runnings of the company were known by the ime kaunti ya Murang'a ni gabara ikura senseme yo babere bagwesokia bene na bagokora kya ogotaisanika kwabo ochia ase obokoreri bw'abanyanyimbo ase chinseme ikyo aya magega yegati abanyanyimbo kubwaterana n'abasali ase chinseme ikyo ase ebinyogo byogotinda byabere bikonigwa teneni kolinde nigege kurege tindi kyaberege kurwego gochia ase abanyanyimbo ase bayene kiribuna nigo obotukibwa chakiriwe. Pale Maranjao tuko na askari 176. 176. Lakini mmesikia ni wangapi? Watatu. Hata saa ile unapiga githeri na maharagwe. Si unachakua? Hakukosangi 1, 2, 3 ambaye ni mbaya. Lakini nataka kuambia kitu moja. Hiyo unasikia 1, 2, 3 tutachukulia hatua. Wakati tunapofanya mambo ya kiusalama wakati mwingine huwa hatupendi kuongea kwa nguvu, kwa sababu tukiongea kwa nguvu ni kama tutakuwa tunaelevusha wale ambao wanafanya nini? Uhalifu. Lakini kwa kuwataja hao ni kuwafahamisha tu kwamba hawana nafasi hapa ya kuendelea kuwasumbua wananchi. Marajao prison tuko na officers kama 8 ambao wamekoboa wanakaa Kiababa shopping center. Officers wako kama 8. They are not less than 8. They can be more, but I know around 8. But 3 of them, watatu wa hao 8 ni kitubaya. 3 ya hao 8 ni kitubaya. Na wana associate na Wang'ombe, Kamara na Musalia hapa. Kitubaya. Na wanakaa hapo juu ya posti yao. Hapo. Wanauza bagi na wako na motorbike 3 ya kusafirisha bagi na sana wanatumia huyu mkora anaitwa Muiruri. Mwancho murieri akora sorobati uruni ona ikire omweri obwa mwana maya asibire bigana bakonda kutubwatia asinsemo chichi mitandao asinsemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega asinsemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asinsemo ya website nabagatinya gwetera www.ndizitv.net maga kamera asoko nekibna ebichana boigelio gira wikira sole asenchira ya bene nere Petra Mukira tobe tokubatenere Joshua Auta asinsemo chibyerkelya nanchelia ne Frida Kirubo gende gotengera Ndizi TV obona bubwansu bwo Gusii. Ndizi TV, obwensu bwo Gusii nigo bono yakone kirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwo Gusii